masang lai hin pasal khatnin chapa pasal sagi aneyin nikhat chu lowa na chiule alo lai wa chun leng pe lin ta khat amu vin hi apawin chate hi chi leng pe ki bante noi ti aban tan lo lo chu hlokot na kitung hen ati na hi anu chu chempong nolin apan saun anu chun achate chempong si chu hi thetnin anolin ahin apawa chu akali lamin anol pi na hi azingin lowa achiwin lengpe akibante ole achate si sin aban tanun apawin aban le aban tanjo tahin ahi chuin achaten hepa chi datan atiwangun aza achan pasalin isei sa chu ipidia kizoding ham atin hlokot na akitung din achi tan ahi hlokot na anakitun le sanga ahungin koine him ka kot a kitung ati le aman eine tang kaphula ding chunga a sizat noya nel dizat kachem ta na ai chi sung kathal suina vombu te ngati le sanga chu akichan azam tan humpi ahung kinin koine him ka kona kitung ati aman eine tang kaphula ding chunga a sizat noya nel dizat kachem ta na ai chi sung kathal suina vombu te ati kinin nahi le humpi jong akichan azam tan nahi chuzovin hlo ahungin koine him ka kona kitung neng kati ati le mi pan eine tang kaphula ding chunga a sizat noyan na thil zat kachemta na ai chi sung kathal suina vombu te ati nahi le hlo chu akichata-pun ahungin anete tejin ahi chuphanin achate pasal sagi chu aphula dingin achi tawe lampia ani koma akinga pawin zan khat agi pawin ahi anin bule sa chule zu asim pi in akipun achiwin ahi le hlopa in chu ahung thlung tawin zanin hlomi pa chun nai chim koma pachin phelgil ati nahi le nai chim achi in ago phelu chu agil tangam ta nahi azingin hlopa koma chun vu hlo kapan ne zo ta le hung tho ti min atiwin ahi le hlomi pa chu ahung ki thodein ahungin ahi hlomi pa ahung phanin go phela akap ole abong gam tan chuzovin hlomi pa chun pasal ucha sagi ho chu athat gam tan nahi in lama ahin da hlau anu chu alungdon manin akap kap jing tan nitia kap pumpuma in chunga aluple pathin pan go phelin ahin ka min ahi le agajin asu phanin acha pasal thi kang le thi go phel to ahung pin tha tan ahi ahung lit jep phanin aloya gul ho to kang akika muin ahi le aha ji chun aloy agul ho kang akap ke pi ji nahi agul hon hiti ha nahi napale na ute phu galatang ati win nahi aman jong anu koma henu kapale ka ute chu kun atha ham ati le anun gapleng chan na pha ting sei pi nangi atin hiti chun ni si in akite loi jing in nahi gapleng chan apha nin anu koma ahungin henu tu nei sei pi tan ati nahi ahin anun nagul hlan ting le seipi nangi atikinin chuzovin agul hlan phanin anun napale na u pasal sagi ho hlomi pa in atha gam hi atipi ta nahi chuin aphula ding chu pha asan athi gophel akipunin awai kun ta nahi lampia ani koma chi pa nahi le anin boy hoyana chi ding ham ati nahi aman heni kapale ko ute phula dinga chi ding ka hi atin ahin ani nun kanaw chi hi bein na ute si jong thlon atha gam hi tai nang jong hung thige ni nati ati nahi ahi wangin ama chu chi te ding akisan achi te ding phanin anin jong aphai achuti le napale na ute phula zo ding nahi le ka sei bolin atin sung na dop zo khat chung lama le towin lang tul ahung chu ka in zubel leng khat che phlan chule kawo cha tu som manin lang indung invai hlaivel pin ati nahi ani sei chu abol jovin nahi chuin anin awo cha tu som chu atha pi in zu a hlo pi in sathau khat asim pi nahi hlopa in na hlun ting le zu hin pi natin chu hlung onga na bu hla ding hi nangma sa na ne ding hin aji chu zu na pi chu na ute thi ahin
sa na pi chu na u te sa hi ati pi na hi chuzo chun ama zong ahung in na hi le chuzo chun ama zong ahung ki pat do in hlomi pa in chu ahung thlung ta na hi hlomi pa chun zu a hin pin aman zong ani nu sei bang chun thlung ong abung hlan ama zu chu akidon in a hi sa a hin pekin in a hi le aman apai mang ki din ama sa zo akine in a hi zan a hi phanin hlopa chun nai chim za pachin pelgil ati le pachinin hepu ha beya ati na hi azi chu athalpi chu thi a hi ji a chu pachin chun a pe le a ha pul hla a hitia chu a sei a hi zanin hlopa a cha chu a hung khong in a hi le ki chong puthi ni zinpa hat ni ati le hlopan a chalol a me pi in chuin a cha a khun ki le ki chong pu hat ni zinpathi ni ngazingin mi pan zong thing khat a kho hlan akathuma sathau atat ke in ama apangin vo hlopa kapale ka u te na bol na bangin nei hung bol ti min ati na hi chuin hlopa chun hlo a hi na chu tho tangi atin amei aje salin a chop le mi pa chu aman de chenin a hin mi pan a thi go phelin a kam hom a kap le hlopa chu a hluin alum ta na hi mi pa chu akum ding a kichain a hin khoi wa khat a hung lengin aza a pakhoi khoi wa kasakap ga vetimin ati le khoi wa chu achin atwa vu tin alua vu tin asunga alunin athin khat akipu in achi ta na hi chuin khoi ngal khat a hung leng kinin mi pa chun pakhoi khoi ngal kasakap khu athi ham a hing ham ga vetimin ati le khoi ngal chu achin atwa vu tin alua vu atikinin asunga alunin athin khat akipu in achi mangkita na hi chuin mi pa chu thingchunga kunin ahung kum hlan hlopa lu changle au te lu chule apa lu to ahin pun in lam ahung ta na hi ama khul chi ka in anu chu min ana gemin hiji chun anun akot chu phat chan ana kamin a hi ama in ahung hlun phanin henu kot nei honin ati na hi le anun achapa a hi lam a he lo ji in kacha na hi pu hon pi pu nge ati na hi a hin aman henu na cha ka hinai nei ta san lo le tap ku nga chun pat jang janin lang kathala ka kap tan lo le na cha hi pu nge ati na hi anun a janin a kap tanin a hi wangin anun ata san di tapun achapan iti a sei wangin anun ata san tapun hi chule kot jong a hon pi ta hi be na hi achainan achapa jong a hla sebe se in hitin ati henu nei ta san lo hi le jingka ting sung ven lang a agil sung ven lang chule kolmong van hin vetan atin ada hlata na hi jingka in anu jong a kithovin sung avet le hlopa luchang amun a agil avet le acha te le ajipa luchang amoi na hi chule kolmong avet le achapa chemjam valli le amun alung don manin hlopa mu mul azu zu le akhut akizut anin athi lotan heti chun ama ho in ko chu agam tawin a hi hiche thusima ko na ga akel do thei chu numei ngol chu in sung hlu na hin numei ngol chu in sung su za le in sung su hian numei ngol chu in sung su ke le in sung kina na in chen chat vai na pang thei a hi